1 Chroniques, chapitre 29, verset 11. À toi, Éternel, la grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire. Car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient. À toi, Éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Jérémie, chapitre 32, verset 27. Voici, je suis l'Éternel, le Dieu de toute chair. Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part? Luc, chapitre 1, verset 37. Car rien n'est impossible à Dieu. Psaume, chapitre 80, versets 17 à 19. 17. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le Fils de l'homme que tu t'es choisi. 18. Et nous ne nous éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre, et nous invoquerons ton nom. 19. Éternel, Dieu des armées, relève-nous, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Psaume, chapitre 21, versets 1 à 2. 1. Au chef des chantres. Psaume de David. 21. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. 2. Tu lui as donné ce que désirait son cœur. Et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Apocalypse, chapitre 1, verset 8. Je suis l'alpha et l'oméga, dit le Seigneur Dieu, celui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Psaume, chapitre 145, verset 3. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Jérémie, chapitre 32, verset 17. Ah, Seigneur, Éternel, voici, tu as fait les cieux et la terre par ta grande puissance. Et par ton bras étendu, rien n'est étonnant de ta part. Romains, chapitre 1, verset 20. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité, se voient comme à l'œil. Depuis la création du monde, quand on les considère dans ses ouvrages, ils sont donc inexcusables. 1 Chroniques, chapitre 29, verset 12. C'est de toi que viennent la richesse et la gloire. C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance. Et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Psaume 24, versets 1 à 2. 1. Psaume de David. À l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. 2. Car il l'a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Romains 8, versets 38 à 39. 38. Car j'ai l'assurance que, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir. 39. Ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature, ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Éphésiens 6, versets 10 à 11. 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur, et par sa force toute puissante. 11. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Daniel 2, verset 22.
Il révèle ce qui est profond et caché, il connaît ce qui est dans les ténèbres, et la lumière demeure avec lui. Ézéchiel 34, verset 26. Je ferai d'elle, et des environs de ma colline, un sujet de bénédiction. J'enverrai la pluie en son temps, et ce sera une pluie de bénédiction. 1 Samuel 2, versets 7 à 9. 7. L'Éternel appauvrit, et il enrichit. Il abaisse, et il élève. 8. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir, avec les grands. Et il leur donne en partage, un trône de gloire. Car à l'Éternel sont les colonnes de la terre. Et, c'est sur elles qu'il a posé le monde. 9. Il gardera les pas de ses bien-aimés. Mais, les méchants, seront anéantis dans les ténèbres. Car l'homme ne triomphera point par la force. Marc 14, verset 36. Il disait, Abba, Père, toutes choses te sont possibles. Éloigne de moi cette coupe. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Psaume 139, versets 1 à 5. 1. Au chef des chantres, de David, psaume, Éternel, tu me sondes, et tu me connais. 2. Tu sais quand je m'assieds, et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. 3. Tu sais quand je marche, et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies. 4. Car, la parole n'est pas sur ma langue. Que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. 5. Tu m'entoures par derrière, et par devant. Et tu mets ta main sur moi. Proverbe 8, verset 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal, l'arrogance, et l'orgueil, la voix du mal, et la bouche perverse, voilà, ce que je hais. Proverbe 22, verset 4 à 5. 4. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire, et la vie. 5. Des épines, des pièges, sont sur la voie de l'homme pervers. Celui qui garde son âme, s'en éloigne. Proverbe 3, versets 7 à 8. 7. Ne sois point sage, à tes propres yeux. Crains l'Éternel, et détourne-toi du mal. 8. Ce sera la santé pour tes muscles, et un rafraîchissement pour tes os. Psaume 33, versets 18 à 19. 18. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté. 19. Afin d'arracher leur âme à la mort, et de les faire vivre au milieu de la famine. Proverbe 31, verset 30. La grâce est trompeuse, et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Proverbe 15, verset 16. 16. Mieux vaut peu, avec la crainte de l'Éternel, qu'un grand trésor, avec le trouble. Deutéronome 10, versets 12 à 13. 12. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel, ton Dieu? Si ce n'est que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies, d'aimer, et de servir l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur et de toute ton âme. 13. Si ce n'est que tu observes les commandements de l'Éternel, et ces lois que je te prescris aujourd'hui, afin que tu sois heureux. Psaume 128, verset 1. Cantique des degrés. Heureux, tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Proverbe 1, versets 7 à 9. 7. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. 8.
Écoute mon fils l'instruction de ton père. Et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. 9. Car c'est une couronne de grâce pour ta tête, et une parure pour ton cou. Deutéronome 13, verset 4. Vous irez après l'Éternel, votre Dieu. Et vous le craindrez, vous observerez ses commandements. Vous obéirez à sa voix, vous le servirez, et vous vous attacherez à lui.